Hanol y blodau, a mae yna arddangosfeydd a lliwiau yn bob man yma. A'r gystadleuaeth yma di'r eye-catcher. A sôn am eye-catcher, dychwch, dwi wedi ffindio eye-catcher arall. Llinos twig, dych chi werth eich gweld yn eich pinc? Diolch. Rhaid i fi ddeud. Diolch yn fawr. A dwi'n siŵr bod chi'n hapus iawn, mae gennych chi bethau gwerth i gweld yma. Diolch, mae fe. Chi nath hwn? Ie. Mae hwn yn special. Odi, mae'r glas yn special yn dyfa, yn wahanol. Ie, wel, llygad dynwr ydy'r gystadleuaeth, a be gathoch chi i feddwl am y syniad yma te? Wel, o'n i wedi prynu hwn cyn amser Covid. Chi'n ffili cael gafel yn dyn nhw nawr. Be'r gwydyr wan? Y gwydyr. O, reit. So, benderfynnes i defnyddio fe, a wedoi farall i gael dy fi. So, o'n i moyn rhywbeth sydd yn byw, does dim oasis yn rei nawr. So, mae da fi'r glas myna. O, reit, oce. Pebbles bach a wedyn rhoi dy blodau mewn. A dŵr, mae dŵr yn dy fe. Wel, ai. Chi nath y ffram hefyd? Mab nath y ffram. Dwi'n edrych y weldings. Dwi'n gwybod fwy am weldings a dwi'n gwybod am flodau. O'n i mlaen achos mae gennych chi bethau. Sawl cystadleuaeth ydych chi wedi bod arni? 4 i gyd. 4? Ie, 4 i gyd. Ac ys faint ydych chi wedi bod yn cystadlu te? O, siwr o fod 15 mlynedd. Ydych chi? Oeddech chi'n ifanc iawn yn cychwyn te? Reit te, Llinos twig. Mae hwn, chi nath hwn. Be di hanes hwn te? Be yn y cystadleuaeth? Space, y gofod. O, reit. Llanast llwyr Llinos, dwi'n galw hwn. Llanast llwyr Llinos. Achos dim fel aw oedd e fod. Be oedd o'i fod? O'n i'n neud e siap ys. O, reit. A oedd ti'n galw hwn, pallu plygu. So fe cadw o'n i fe'n syth wedyn. Llyfiau i insulation bod tu fewn. Right. A llenwi fel an. Fel a dwi'n gweld y gofod, ydw fe. Dych chi wedi bod yn y gofod? Do, sawl gwaith. Do. O'n i'n mi ofyn am hynny. Ond mae'n dweud, llanas neu beidio, mae'n very highly commended, yn dydio? Odi, cyferbyn a bod yn bedwerydd wedyn. A mae fe'n rhoi compliment gyfiwch, ond bydde eisiau un arall lawr fyna. Ie, wel, na fo, mae o'n dal yn glod i chi. A mae yna un peth fan hyn, a chi eisiau ddangos eto, dwi eisiau gweld hwn gyda chi. Dewch chi ni gael gweld. Be di'r gystadleuaeth yma wedyn te? Beth o'n nhw'n galw fe, montage. O'n i heb wneud un eriod o'r blaen. Mae efo wahanol lefle. So fe lefel fyna, a fe lefel fan hyn, ynddo fe. A fan nhw fod linco. Ond dwi ddim cweit yn iawn. Dych chi'n tanwerthu chi'n dan, yn adwyd yno? Dydych chi? Mae eisiau chi gymryd fwy o glod yn eich bethau? Dwi'n gweud y gwir. A wedyn oedd e'n Beatrix Potter. So fe nes i bwni. Peter a bit na bwni. Wela i. Allan o be mewn awr yn te? Gwlan, needle felting maen nhw'n galw fe. Diaw. A oedd e'n hanner awr wedi 12 arna yn benni fe noswaith cyn y siow. A sy'n pen ôl na cwt ag e. Bydwch gweith neb. Dim ond y pen sy'n bwysig ynde? Sy'n eisiau edrych ar ei ben ôl o. Bydd o'n iawn. O, swn i'n dweud bod chi wedi cael sioe werth chwael yn barod? Wel, di yn joio, na'r beth. Mae dyn yn ymlacio wrth wneud blodau. Swn i'n dweud bod chi'n cael hwyl yn adwy arni a welwn i chi mae'r blwyddyn nesaf, to dwi'n siŵr. Os byw ag ach, ie. A fydd yna gardiau yn bob man eto. Diolch yn fawr. A neis cyfarfod â chi. Diolch i chi. Dwi'n di chwilio am flodyn fel un chi.